Hey God, e don burst, e don red. Hey, lekwe m ihe Rochas, ihe Hope Uzodimma mere Izombe. You know, nonsense. People slept in the bush. People slept in the bush. Inside bush. People are just coming out from the bush as I talk to you now, this early morning. They're just coming out from the bush. You see people with their properties, kids. This is Hope Uzodimma's administration and his people because of their political ambitions. What a nonsense. Ele ndị Izombe mere. Imagine people sleeping in the bush, coming out from the bush this morning just because of their political ambitions. You can see it. Ndị Izombe mere Hope nene. Ele ha mere Hope. Ndị gbabajiri n'ọfịa gbatachi ebe ndị Shell nọ. Ndị ka egbuchiri egbuchi ahụbe, ndị ka agbagbuchi n'ime ọfịa emebe ka e butere ozu ha. Ọ wụ ọchịchị Hope na ndị otie ndị APC. Ọ ka m nọ na-ahụ o. M na-ahụ na. Ndị chi n'ime ọfịa pụtacha this morning. Ekwe agụta ha ọnụ. Ọ wụ ọchịchị Hope Uzodimma. Onye ke na-ebe agbara ihe egbe for a long time now, o bukwa egbe gba ọsọ. In August, onye ka eji clutches now. N'August ka Hope Uzodimma na ndị Ebube Agụ gbakwara egbe. Ọ ihe anyị na-ahụ. Ọ ihe anyị na-ahụ. People are running for their lives. Oh yeah. Hey God, e don burst, e don happen again. That very video wey you just watch now, that video no be 1967 Biafra war. That video dey happen as I dey talk to you so. E dey happen for the month of November 2022. The Ebube Mugu, alongside with Gwongwonjeria military, dem carry out some odious act for inside Isobe community for Imo State. And more than 60 house don dey disordinated, don causticalize, don burn to ashes, shops, and including other valuable properties. A lot of people don be RIP for this cock so. And in the long run, a lot of properties don disco like wule wule. And all these people you see for there so, they all dey come out from bush. Early morning morning so they dey come out from bush. Now bush, many of them still dey missing. So right now, you see wetin make me dey talk so, eh? Because previously I don talk say anything wey gas to concern anything wey dey happen, say military pursue people comot for house o, Ebube Mugu, dem burn people house o, burn people shop, burn people car, say me I no go dey report am again for my platform. But my mind no let me take bear am. When I see this thing, I shed tears. I said I will still post it. The reason why I say I no go post am before, na because of our fellow Igbo brothers and sisters. The truth must be told. Igbos does not love themselves. You see this IPOB one family, IPOB one family, wey my Igbo brothers and sisters dey shout up and down. Na the one that dey deceive themselves. Because when IPOB one family, when something go dey happen to your own fellow brother or fellow Igbo sister, go do like say no concern you. Come to think of it, where I for get this video, the platform where I for download this video, I think na only two shares na im dey, and a lot of people watch am. And when I check that page, a lot of people dey follow that page. Na Igbos, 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 Igbos. I don't care. Na im put us for where we dey today. You see, when the thing go dey happen to your neighbor, you go say e no concern you o, but you forget say na only foolish man na im dey talk say, "Thank God say na my neighbor house dem go, dem no reach my own." Little did you know say once dem don through with your neighbor, dem will definitely come for you. Na we be ourselves problem. You go post this kind of thing, na instead of people to share am, to share this kind of video, to take dey create awareness, because if you no get gun, you no get any weapon, the only weapon wey you get na social media. And social media, na we for dey give them woto woto. When you see this kind of news, instead of you to share am, make e go viral, make everybody dey see wetin dey happen, you watch am, e no concern you, you pass. One tell me that day say, "Sele, I no go share your video, because if I share your video, you go dey make money. If I comment, you go make money. If I like am, you go make money." Make you see how satabolic some people thinking be. Sharing of video no dey give chichi. Commenting on video no dey give chichi. Liking on video no dey give chichi. And if your Facebook page or your YouTube channel is not monetized, you cannot make any dime from social media. And as you can see, this my page is not monetized. So make una drop this una bad belle, make una face reality, because many of my people, the bad belle too much. So if you dey think say when you share my video, I dey make money, I no dey make chichi. No, I no dey make chichi. I just dey concerned about wetin dey happen for the country. I just dey concerned about wetin my Igbo brothers and sisters dey go through each and every day. You see wetin dey happen so? Inshallah, none of my person don fall victim. But I no go wait make my person fall victim before me I go begin use my platform take dey talk, take dey let the world dey know wetin dey happen. That's exactly what I'm doing. Make una drop this meta ideology, this bad belle ideology. Make una face reality. Sharing of a content. You think say people wey be say dem dey do this thing, dem no dey see am if you share am? Dem go see am. But when you do like say e no concern you, no problem. E go dey give them power to do more. At the end of the day, na the same you go come dey cry. Eh, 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 eh. Wetin you come say make I do when e don happen to you now? Wetin you come say make I do? Wetin you come say make I do when e don happen to you? Because when e happen to other people, you say e no concern you. Shebi as e happen to you now, you feel am, abi? So na so the life be. Na so the life be. Make we try, make we dey use our brain. Make una see wetin Hope Uzodinma dey do for inside Imo State. Imagine fellow Igbo man, na im dey spearhead metamorphosis, the depopulationality of his own people. A lot of youth don disappear, all in name of say dem be IPOB, dem be ESN, dem be this, dem be that. Ebube Agu, me I never see any thief wey una don catch for Eastern region. Me I never see any kidnapper. The way wey kidnapper dey disturb Eastern region reach, I never see anyone wey una don catch. But when e come to innocent people, na there una for dey get mind. For Nigeria military, una no fit secure lives and property o. But when e turn to destroy lives and property of innocent and harmless people, una come dey behave like the frog wey just new receive the first rain of the year. But when time reach for una to defend us, una go turn to bobozi felele. Una go turn to umio. What a pity. You wey see this video, you no share this video. Make I tell you the truth. The blood of innocent people wey dem dey kill every day for this country, e dey upon your head. I'm telling you the truth. Yes. No be the military or no be the Ebube Agu, no be dem wan suffer. Na you wan suffer the sins of these people, because both who do bad thing and who see bad thing cover am, na the same rope na im tie their toe. Look my eye, I no get joy. E don red, e don set, e don happen.